Hlawhtlinnak hi midang ihsin si loin kanmah ihsin a thok. Cumi cu kan tuah, kan ṭuan le kan cangvaih hlanah kan lungput sunglam ihsin a thok zo a si. Veikhat cu rualvah pahnih hi khual an tlawng tlang. Tawkfang ramhnuai ih an feh hnuah an hmaiah tlang sang zet kaisoh ṭulmi an tong. Cutikah a feh hmaisatu cun tlang hram ihsin an kaisonak ding a hun cuan. Ṭhal ni ling laifang a si ruangah a huphurh nasa ih, "Kei cu ka bang tuk zo, ka kai thei lo, ka kai thei ding khal ka zum lo, ka tling nawn lo. Khi tluk zin so le kikawi ni ling khi ka phurritpi thawn ziangtin so ka kaiso thei ding?" tiah beidong in a phun rero. A dung ih a rualpa ve thung cun a hmai ih fehtu a rualpa vek si loin an tonmi tlunah a hmuh dan le lungput a dang. Hitiin, "Kan kainak ding tlangzim thlen lohli ka va cak ve, zin cu a so zet ko nain a zim kan thlen hnu ahcun zilthli thiang nem tein in hran herh ho kei, boruak nuam tak kan hung hip ngah ding a si hi. Kan bangnak hmuahhmuah kan hngilh thluh ding, curuangah kan kai lohli ke," tiah a ti ve. Hite rualvah in an hringnun lamtluan ah an tonmi a bang aw veve, asinain an pah dan lungput cu a dang aw verver. A hmaisa ih fehtu cu a tonmi le hmuhmi tlang sang in a nun ih lungawinak, nomnak, phurnak le thathawhnak zatein a siatsuah thluh ih beidong le thanau in a um. Asinain a neta ih fehtu cun an tonmi tlang sang lawng hmu loin tlang sang zim ih nomnak le lungawinak a hmu ban ih harsatnak an tonmi in a thinlung ah beidonnak le thanaunak a thlen lo. Harsatnak tlang sang zet zim ih lungawinak sawn a zoh thiam ruangah harsatnak cu ralṭha zet le ngam zetin a pahtlang thei a si. Cuvekin mi hrekkhat cu an lungput ruangah an hlawhsam. Anmah le anmah an zoh aw ih midang hnakin thiam lo deuh, midang ti theimi ti thei ve lo, midang hnak ih santlai lo, midang hnak ih niam deuh ih an hmuh awk ruangah cuih an lungput cun zianghman tuahsuak ngam lo le ti thei lo ah a tuah. A ngaingai ahcun an ruah awk hnakin an ti theimi le an sinak ngaingai hman a rak ṭha sawn ṭheu. Asinain an lungput ah mi bang lo ding, hlawhtling lo ding le mi hnuai ih um ringring ding ih an ret awk ruangah cuvekin an um ngaingai. Midang tlun ih na lungput a thupit rualrual in nangmah le nangmah na hmuh awk dan lungput a thupi tuk ti hi hngilh hlah. Mi pakhat cun na lungput thleng awla na nunnak a thleng aw ding ti tiang rori in a rak ṭong suak. John Assaraf khal in, "Na ruahnak hi thil ti thei tak a si ih, cuih na ruahnak cu lungput ṭha thawn na khatter a si len na nun ah thleng awknak a um thok ding," tiah a ti. Cubangin hringnun ih mi hlawhtling le hlawhsam pawl hi Pathian sersiammi le kutsuak an sinak ah an bang aw nain an lungput ah an dang aw verver. Mi hlawhtling pawl cun an hmai ih thil thleng ziangkim hi a ṭha zawng, positive in an hmu thiam. An lungput ah, "Ka hlawhtling ding, ka ṭhangso ding, ka tuahsuak ding, ka thiam tengteng ding, ka tuah thei rori ding, ka zuam tengteng ding," tiin ziangvek dinhmun le caan khalah a ṭha zawng, positive in thil an hmu. Khua a rung rei tikah an thinlung khuaruahnak vekin a takin hlawhtlinnak, ṭhansonak le pitlinnak khal an co taktak. Curuangah na nun zalam tluan ah hlawhtlinnak hmuh co na duh a si len, a thupi hmaisa bik cu nangmah le nangmah na hmuh niam awknak zianghman lo le hlawhtlinnak co ban ve lo ding ih na ruah awknak pawl hmuahhmuah phum hlo thluh aw. Cumi ai ah Pathian rinsannak thawn ziangvek thil khal ngam zetin pah aw, ralṭha zetin ruahsannak thawn hmainor aw. Mi khal an hlawhtling thei a si ahcun kei khal ka hlawhtling ve thei si. Mi khal an thiam thei a si ahcun kei khal ka thiam thei ve a si timi na lungput kha a ṭha zawngin cutin ret ringring aw. Cuih hmun ihsin hlawhtlinnak cu karkhat hnu karkhat na tong, na co, na hmu vivo ding a si.